បាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងគ្នាបាទសូមស្វាគមន៍មកកាន់ឆានែលច័ន្ទរ៉ែលូឡានបាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបានមានឡានសំយ៉ុងបាទសេរីឆ្នាំ 2002 បាទប្រភេទ12កៅអី ឈ្មោះរបស់គាត់ដែលគាត់ទិញហ្នឹងនៅស៊ីមរៀបបងប្អូនណាបាទស្លាកលេខ 2C 6 6 8 6បាទគាត់ទិញប្រហែលជា 6 7 ខែហ្នឹងឯងបាទមុនសម័យកូវីដបាទទិញមកគោលដៅថាដឹកភ្ញៀវទៅចរនៅខេត្តហ្នឹងណាបាទហើយដល់ពេលអញ្ចឹងចៃដន្យអីក៏មានកូវីដនឹងមកទៅធ្វើឲ្យគាត់មិនអាចបន្តនៅសម្រាប់ភ្ញៀវទៅចរដឹកភ្ញៀវនៅខេត្តហ្នឹងបានគាត់ក៏ សម្រាប់ចាត់លក់ចេញបាទមកខាងក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្ញុំបាទតបវិញបាទអញ្ចឹងហើយឥឡូវនេះខ្ញុំក៏សូមធ្វើការឡាយលក់បន្តជូនដល់ពុកម៉ែបងប្អូនយើងដែលគាត់ចង់បានប្រភេទមេឡានបាទមេឡានដែលប្រើតិចប្រើតិចហ្នឹងបងប្អូនណាបាទដែលប្រើតិចបានគាត់ទិញមានកដាស់ពុនមកអញ្ចឹង 6 ខែបានចឹងឡាននេះវាជាទៅប្រើបានតិចអញ្ចឹងវានៅសំណុំមូលហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលចង់បានឡានបែបហ្នឹងអាចមើលមកបាទ2010 ឯងសុពើទៅពុះបាទ2010ឯងសុពើទៅពុះណាបាទឆ្នាំ2002ពណ៌ទឹកប្រាក់បាទជាប្រភេទមេឡានអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូនខ្លះៗសិនឲ្យមើលច្បាស់សិនបើសិនចាំអារម្មណ៍ដែលបងប្អូនមកផ្ទាល់ដើម្បីមើលលម្អិតបន្ថែមទៀត នេះបងប្អូនណាឆ្នាំវា2002បាទ2C 6 8 6បាទផ្លាកលេខគាត់ក៏កំងដែរបាទគាត់ទិញកំងហ្នឹងហើយគេបងប្អូនណាបាទមិនញ៉ាច់ជ្រុងទៀតបាទអញ្ចឹងវាប្រើតិចមែនតើបាទសម្រាប់អ្នកដែលគាត់ចង់បានឡានដូចឡានពីរឃ្លាំងមកអញ្ចឹងគាត់ទិញគាត់ខាតហើយខាតម្តងហើយបងប្អូនអាចយកទៅគឺមិនខាតច្រើនទៀតទេបាទចំណេញបាទក្នុងការយកទៅប្រើប្រាស់ណាបាទអញ្ចឹងនេះប្រភេទមេឡានបាទ 12កៅអី Super Turbo ខ្ពស់ពណ៌ទឹកប្រាក់បាទបានមេស៊ីនវាមកជុំទាំងអស់បាទទឹកថ្នាំក៏ដោយអត់មានបាញ់ជួសអីមកកន្លែងណាទេបាទមកមកបិទចឹងតែម្ដងណាបាទបាទឡាននេះវាទាស់តម្លៃតិចទេបងប្អូនណាបាទដោយសារវាប្រភេទមេឡានចឹងវាតម្លៃវាលើគេតិចបាទចឹងចង់បញ្ជាក់បងប្អូនដែលគាត់ចង់បានឡានប្រភេទបែបហ្នឹងបងប្អូនអាចមកមើលទៅណា 2016ចាស់ដើមប្រើបានប្រមួយ7ខែបាទចឹងឡានលើមូលបាទមូលស្អាតដែលយើងមើលមកជុំមកក្រោយមកមើលមកក្រោយតិចតិចនេះបាទសម្រាប់បងប្អូនចង់បានឡានពណ៌ទឹកប្រាក់ស្រឡាញ់ទឹកប្រាក់យកទៅដឹកអីវ៉ាន់ដឹកភ្ញៀវដឹកអីតំណែងផ្នែកតូចជុំក្តីហើយចង់បានប្រភេទមេឡានបាទសបកកង់វិញ ថ្មីទាំងអស់នេះបាទមានអីបាទពុកឌីវាសិននេះទាំងអស់ណាបាទបាទចាំងតែម្ដងបាទអូខេបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលយឺតៗមកបើសិនជាចាប់អារម្មណ៍ជាមួយនឹងឡានម្ចាស់ដើមដែលប្រើម្ចាស់ទី1ប្រើបាន 6 7ខែហ្នឹងបងប្អូនមកផ្ទាល់ទៅថែមទៀតដែលមានទីតាំងនៅទីក្រុងភ្នំពេញណាឡាននៅទីក្រុងភ្នំពេញហើយលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំដាក់នៅខាងក្រោមនៃចំណងជើងវីដេអូនេះហើយណាបងប្អូន បាទតម្លៃអីក៏ដាក់នឹងដែរយើងអាចចរចាតិចតួចទៀតបាទតម្លៃអត់លាក់បាំងទេដាក់ឲ្យឃើញតែម្ដងសម្រាប់បងប្អូនដែលចង់បានឡានប្រភេទមេឡានហ្នឹងណាអាចបុកយកអាហ្នឹងបានបាទសំបីប្លុកកលៀតអីណាលើសំណុំពីសុកគេមកទាំងអស់នេះបាទហើយក្អីសំណុំឃ្លាំងបាទនេះបាទតាមដៃជើងមាននេះស្អាតណាបងប្អូនណាបាទហ្នឹងហើយបាទសម្រាប់បងប្អូនដែលគាត់កំពុងតែស្វែងរក ចង់បានឡានល្អៗដែរតានីគ្រប់ជូនគុណភាពច្បាស់លាស់បងប្អូនណាបាទមកមើលផ្ទាល់មកបាទឥឡូវយើងមើលលេងសិនណាបាទឡានស្អាតហើយបាទអត់មានរៀបចំអីច្រើនទេបាទបាទមេសិនមកវាតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងមើលចាប់ផ្ដើមមើលចំណុចសំខាន់សំខាន់មុនសិនបាទតើវាជើងក្រោមអីណាបាទនេះបាទបាទមេសិនបងប្អូនណាបាទមេវាណាសាច់ដៃអីខ្ចីតែម្ដងណាខ្ចី បាទឡាននេះខុសតលុយទេបងប្អូនណាខុសតលុយទេបាទតម្លៃវាលើគេបន្តិចបាទវាឆ្នាំ 02 ហើយបាទសុពើរបស់ពុះទៀតបាទហើយវាមេឡានដែលទីតឹមអស់វិក្លាំងប្រើបានតិចបំផុតណា
bà chân bạn mê về nơi xin nữa bà mộ đó nè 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 bà nhầm bà hà nhầy mớ đó bà hà bà mộ mơ chẳng máu bà nè bà mộ khế bạn mê xin về tăng từ mục đó coi đấy bà toàn mình đâu ấy mà đá ấm tề mà chân chạy bà mộ mơ nằm ất thật ta lan là xong nóng khlang bì của rê sọc bìa mà về khóc nìa mà chân bà bà đập bì cái super là bà post nam bì bòn bì không cần lôi đi mà có đó lan mình khó đi mà lọc liệt ấy nè nhưng mà hai chú mong bốn mưa ở bà ok bà chẳng mê một mê cái sạch đấy nó chay và hốt lo đàn đòn đó mà nè bà xin bỏ con mây ai hiện đâu mấy mây mà ai hiện trăm ai ai và xong dương tình vì cái đá buồn máu cứ dương thấy cái điệp trăm hồn ai thì nhớ này ta nó cái điệp trăm hay mà ó dương chẳng đánh mà dương đốt ban tình vì cái đá buồn đá mà chẳng là xa bây giờ mình rõ chung không ai không bảo nó nên chắc mà lan quạt tình mù là hẹt để cho này hay là tôi quạt lụa chành vậy nhá này bà lại lấy co của mong bà ok bà bong bóng mơ khám mục bà lọc mà sân hóa viết á bà chỉ thức chay bà chay thèm đau mà mơ nơi phút tố có đôi trẻ nây chăng bong bóng á bà ta ca lai nhóm đau thơm mây bong bóng mơ lập ất tích bà ta lan thang viê dòng mạch chắc là bà chân sân nóng khlen vì sốc kê mau bà đại pra tạch á bà sống bây tập bố bà lọc liệt ấy bà pra tạch mình tén bà bò tật trạng sinh mà sinh mà chung mong bó bà bò nó cứ bò đài vì mình nghe những ní tế bà bò trạng bò lên bà slay bà nó sẽ sắp nóng sinh vì vì cầm nai tạm đó nó vì cô rây vì sọc vì màu bà chẳng đáy chương đôi nhầm vẹp chẳng mà tình yêu chung mong bó lan một cái xa áp ọt bọc ọt pa ọt cắt to bà ọt ngào đồ bò bà xâm rạp lan đài nhóm prap vì dẫn mấy chương nhầm bà hàng mong bó dịp rộp họ đầy mưu ba đấy bà chẳng lan việc sầm nóng khèn bà mê phục bà mê xin bà mình toàn trời phơi bà mê sáng này mà đó bà chẳng mê bà chay thêm đó mà muốn á bà mê xạ si ở mộc viên đi bà chay bà sạch tay smooth bà con ấy cứ đôi nhưng bà hai nhưng mà môn vô tay gọt bà đi chăm mấy đứa bà rồi chạy đá nó rồi rệt chăm đồ ấy hai ở sát mà play nè bà chẳng rồi rõn mà sân dịp bùng mai nhưng mình bùng mai bóng bó nóng bóng sạch bùng mình á lúc dân lúc ta đã chọn bàn lan và phép mê lan bà năm bì bọn bì đọc bì cái của ấy super tập bộ phố sầm nóng khlen xin mà chung mát mê xin thì một đó cao ấy nè bà mà mưa nắng mà bà tần này tha mình khó tê mà khó tần lôi cái mà tầm lấy cứ dưng nâng ai cho cha ba đây tôi tiết mà sần về bóng bồn cất tha chọn bàn là nâng sần lánh nhá bà sần này cứ sần nóng sẽ đọc kê mà ọp lên sần là chạy cái nơi mà em tầm đó mà sần vẫn chạy ngặt lõ nè bà bà rồi cái bà tạch nhá bà ok bạn chân video này cứ nhầm đọt mà đọt từ lưu chúm nói chúm khăn khăn là bóng bóng bàn tết nha mình đang là bóng bóng ai nơi chung ngay đại gọi cũng bóng đại tam đàn xoay đồn bộ khết lan xám dông là mấy giờ tất đặc bài văn đặc nhiều nha hay chọn màn lan đọc hết mê lan hay xin nông bị sọc kê mình toàn lạc đô mình toàn banh nam mà mình toàn dù tất pra tạch tạch chạc tì mùi á bóng bóng hay là mưa nắng mau mà cầm một đó và chân lan là thì còn một bánh lấy từ sáp bay con rồi mà bò mon thò màu cầm lại giấy đạn này cầm đang hai nát bạn chân lấy nhầm thọt khẳng này và cái bạn mê bia xả chay đầm đầu của nó chay bạc chay ai lật ban một con á bà chay nhanh đầm đó mà bạn mê xin bia đó bà. Ok bạn con tầng bốn crop xa thay nhá mà lọc ở liệt ấy và hai nhà bóng ổn nói bà chẳng nhìn ấy tới đấy bà tầm lại ấy có trap cho bác ok
tình chất xong khó mà bóng vốn mà mở to thêm tiết bài chấm vô lan dương miên tràn là tôi bóng ổn á tìm đọc ấy tràn đọc ấy cứ miên tràn là tại em lại mùi mùi bài lại mùi mùi chẳng như cho bà mọi chuyện lắm bà nít con cô có thamay đại cái đồ hay ở hay đấy bà chẳng cao ấy đó bà cao ấy bà sát bực kìa bà lan sát mày tiếp mà cày về nhé xin đá mà xin mà chôm tận tạm đó mà xin mà chôm lần đầu hơn á bạn lọc liền bộ lấy xa và sân với chai ngặt lõ ok bằng một lần nữa trong video này thì mình tập lại con chat và sắp cả tam đan tăng tam là chót là sân pin chất cho mùi nên Samsung và Pond tập lại cho năm pi super đọc pi cái đại chỉ vào pin Milan và sản phẩm clean đại mình chắc pra ban từ tại vòng bán hai tại mình nó vòng phone á là ngày mà mưa mau và lấy nên đặt nàng hai vòng phone ai mới cho cha man được chơi tiết và sản phẩm pin chất trong man lan và pin lủng đập Milan á vòng phone mà mưa nàng máu. Ok, hãy con chan chúc các bạn xem nơi video thamay cái like tiếp bài complete chú ý subscribe channel nè mùi máu hãy nâng chất sáng còn đăng phó là mấy được tùm bán video lũ lan lo cho mùi nâng xung bát nhưng rõ ngày bài bye bye.